ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯖꯦꯅꯤꯁ ꯊꯧꯅꯥꯎꯖꯝ ꯌꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯣꯛ ꯁꯪꯒꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯋꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯆꯤꯡꯇꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯂꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 마스 펌타게 하이나 떠오르미 아두 오보다 하이비나 그이노 낭노 펌타라이두나 에코이 싹독들이예 이마 자링에 시다 분나 자르시 떠오니 낭가디 에코가 그도보기 짜미나 도이바 하 이세 낭세 언통나 수와칸 야우디다고 미나이가 마부가 부가 마이나 짝사미나 도이노 타자 낭 아이기 이나오니 낭기 와하이다 카리 헨말리 까리기 헨바노 하 까리기 헨바노 angang asina hairi si kari lanbi yauge nasana gyan tagadaba natro hai minai oirabadine mapuna sabagi arembado chagadaba khangedana chalo kadai dano ma leizo chalo aine chak ngai hakta chage sinthawa adu amu makha taramda domina chakhum adudagi tholaktuna magi kada phamlami aduga mamaga manahnupi gana chak tokhriba matung chak adu masu charami mathangi numini thaza mamada onsinduna इमा मस्तिगी मिनायसे कयाम कुइना युम असिदा थमखिसे हाबनो हाय तपना nganguने नंगबो मा लेबगी नत्रो आइखोय अनिने इमुंगी थबक मना अमा फावबो सुदना फमजा सारिबसे इमा नंग bungaurbo kanana khangni hayeng hingkhol seruk asi magi supiyu haireklabadi is ma gumba amana adumna haiba matik lo isa sidine kari su khanganu magi wadine khara leiraga ko tanthokraga loire hoida ima कानाबा लौबा याबा लौरगा ताथोखिसिको होइदा इमा तौगिसे अदुगिदि पुखरी मपाल अदुदनी सनारेना नोइ नमातोंदबु हाना दौना दुम तौरिबो सनारे हानगी हमो हाइबदुनिदा सिबा यादबगी अदु हिंगलिबा हाइबदुनि इबेमा आइदिने मखोइ ममा मसा अदो नुंगसिदबना लेगाइददि अमुक तोइबा नंगसे मान हे पोकु मसागुमना लूना चाना तवी सना साई आउन लंगसिनबी सी ngaktani khangdaba kharana dine mabu thagatnadana gasu tawri akhangba ikhoidi hu taren mo he khare haiduni haisanuda maduda aina muklana khalluduna kaidorani ita adonang sune wakando yam sothagano ekhoi mayam ama leiri basidi makhoi mama masana hekta pangtawlu tawbu yabro aidine ine haibise tanza phangba mikupta amukta haidatke na ngairi ita nangsimako Phari kana batorasi matam si thengli asomna ani adu wari sa saduna mayum tamna karaklami ngayaki matung sanari su mayum yauraduna lehaurami sintha su mayum gi thongal aduda makhong adu tamna thangduna changlaklami madu ubada haibina sauna hey ising sopa chatlibra natraga luhong khongthang tamba chatliro phat so urabadi phat lakpa kaidauge adudi natte pukhri mapal aduda nawa thiba chatlibra nang ha इमा इतागा ngaiha wari sarure sani madugi thotna tinjangbi nata ado aina maga tinaganu haibasidadi mayadini nang sintha imunga domdo change haiduna makhong ado sum tapna thangba hawi sintha asi thabak ama tawbada masagi khara monje adoki matik ingna tapna tawje aduga haibibu su amu kina chase aduga amukna mana kanbi amagumna kaya thausawa sandabagumna su tawrami masina su hena haibi asawba haibado oiri aduk tapna chaliba do ubada haibi amu wa makhatare hey
nakhong do khara thuna thanguni nangbo chamona bisidia napun sido mi oiroye aduna di lai kha taraga mangge dani hai matik mana asisu pangjil labra kaidom toreba mase ima khong se khara nai haidana tawbani karigina ba amuk hena nana na bana khong do thudik biyo haibro machin ka su khumdana tawrine mi ne sadana sakta siga yegzaning dia aine asai phawu chaluge aina halakpada ne chak to loisilamo asi haidana haibi adu thonga lomda thokhirami aduga ibeton hoida laklami ibeton o ibeton laitabro nangbo ibeton imung adomdagi tholaktuna haima haibi laklibro nangbo se sida phamuse nate kai legi mi nangbo kainoda sum lakpani yadabro yaida aise samna hangbani da matang aduda ibeton gi masanu piket habi adu mafina na setuna mangol aduda tholaklami aduga mamada onsinduna ima aisa lukhige se manam nambiru lao ha chalage haibro hoi asi haiduna ibeton machabu makokta nan thabiraba matungda hang chikpiduna manam nambirami ningthina chaluko thengdri mamdringai da halo hoi ima adudi nasa chalukhige ima kethabi adu satkre kethabi chakhrabada haibina ibeton nasa nupi asibu karai de chakhribano o makhoi leisabi singchak sanani haiye adugi chakhribani ibeton ibiema haibi de haini nupina sumna yam chatpase aidi pamde phana phasana thangba khongthang oisanu hekta minok chawrakadoribani adugi hairabadine aigi isadi nongmata thongal wangma lalhande mama aina kupna senariba haibigi wa aduda ibeton wakhanda tapna khali aduna oiramgani laikai asida chakoi jabiana hainarise kari haiba ibeton kari haibano nangna murum solibadubo kaisu haide nangi na sadi ne onthok na phakre hayeng nang di ne yam nungai dawri zanida naya phabaga phangdana adu ne mi nangbo thagat bagi wadi natte aigi isadi ne laikai asida ma muk phaba wakhan taba yaude bo ibeton ibema hairi sibu isa sinthagi rane haibiya haibi khara suktuna karai dagi wanoda tabak ama tawbadane pung chatre li jangise monbana amuk toiba aina di phaningdana khara chai nganglubaga se imai pema aina amuk ngangbadane mana tara kunni mi khummi se kaino adumnaga hek tawbro haisibo maongadi itap hekta padana kayadi nungsikre is o aina ne nahando mana setnaba haidana phanek phi khara lairure kaithel-dagi is pahamde sinabu amok toiba setpiyoga yaba nati mi se phanek to pairaga ne laktana hekta langthoini mi nangbo imai pema onthokna ngamkhre da ko somda singju safam adudani thaja singju adu makhut chauna paiduna namduna charami mataw aduda khambadi hainadraduna asumna hairi thaja kaino nangbu nayumda chak amata pijaraktrabo maya mamangsida aidiba ikaibna loirehe kaino ta khamba sel piraga leibani aina chaningba maongda chabada kanana kai haidawrige mawamta laude as nang sidi onthokpani ado ta khamba nangna aigi sana sabini haiduna aingondagi lauriba sel mayamse o khakti yame nate aigi sana adubu karam kanda sadoino sani ba aina sani hairadi sardabani minangbo sani dani nangna haiduise sabra suksadi saroi hayeng sum taw leiba hay apangbi hayeng leirikai suwa warun adum saradawni somda imado yam kanna nari adugi tawbani thaja khara pakhatna ha kayam kana ngamdrino khamba khara nungaitaba saduna haire amaibana matam khara jangnina hai khangdeda thasa selnaga paidabane thabak chatkadabasu ima asonbase thanamlaga karamdi chalune selsu amata paide tagunga khangdeda kaina ta khamba noibu sel yamna pai haidaine ha pai budi pai aduda sel singdo mina laukhraga amata singlaktre madu singladi kaishu awatpa leiroida image nawasnaga khara lubasida selsu yam jangre handakti adunane nangdi adu ngaktani sel paye de haini aduga aingondagi di sel adum launeba nate nangi sel khupai asibu karamba khupai no haibanida he angaubi aina somda hingkhol ama laudana yum sanaba na kanna tawri
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥ ꯈꯝꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯕ ꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯅꯣꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯤꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯁ ꯇꯥ ꯈꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯊꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯈꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯐꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯦ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯗꯦ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯅꯣꯏꯒ ꯀꯩꯗ ꯈꯦꯠꯅꯒꯦ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯗꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯀꯩ ꯐꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯆꯤꯜ ꯂꯩꯃꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯦ ꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯞꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯁꯦ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯀꯥꯝꯃꯤꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯆꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯁ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯖꯒꯦꯅ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯆꯥꯎꯁꯦ ꯍꯩ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯋꯠ ꯃꯤꯅꯩꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯁ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯞꯁꯤꯜ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅꯕꯨ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯆꯦꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯦ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯦꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ ꯅꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ
Mane, aidi minai ni minai. Sel phangdaba minai. Nongthilni Sanathoina ita thaja aiwa ama haigena kaiwano hekta hayo ta khambado awang khundondagi nupi ama koi hai aikhoi sena hairakpani ita kaisu koiramoida madi ayam nusijabani mana adumna tawgadaba natte ita mi oiba haibase manung mapal naibani nangi thajaba aduna hekta oiba yaba natte nang khara thigalo magi maramda hoise siwase to ose asumna Thazagi thawa sadaba maong matawa sida Sanathoy adusu onsinnaba talladuna adumak tumina lekhirami potphamdani haivi nakanda pot yolibi chamelaido onsinduna chamelai awangi bina asigi mamong nupi ase karino amok toibo onthokna sumot khredako ise ibema haidana kanaba natte ise bina gi khanbibada aidi onthokna matha sakhre chak thong phoksuga mathong khangdrabani mi macha nupa adunaga mayumda leitredo Mamau nupi asina ngamna palabani is aina ta tawrini asiguma nupi asina ne aigi imauga oiraba numit mangani phana leiba ngambra yenge mangak samadu namjilaga ha tawribani haibi bema maduna bonangi namita nasanupa amatta udribani nangna namaudu otkatapado ubada kahino isia isegi du buthagaliro natraga sidariro aidine manemda usit thawaida bi mausingse Masida haibagi wani ko hoida isi khangida hainaringi aduda bina adu support fam aduda laklami aduga chamelei da onsinduna chamelei nangi pana yauri bro matap amakhakta pirause yauri yese ai semjarake ngahakta ngai biu ko asi haiduna pana aduba semli haibi bina da yengduna isi pana asibu kana gino namaugiro mani sak tolak pasida amata sage haiba aduda leiba lakpanida isiya namaudo isena su khara khara ngangunya hausikangi mausingse thakhaga masak amata khangba natti ngallingai sidania warak haudrabadine ise nang hayeng yang wani ko haibiya nang na haiba adu susumlibani ai su karam haina wakhan ta hangadabano khangdre aigi mawase isiya solaga leibana kanaroi mangak samadu pairaga leibakta hekta namsilu Isegi damak aikhoi leiribasidi aisu nongmalaga amukta ngange isia pana haibado sida leire bina piragliba pana adubu lawi aduga makhadare haibiya nong phado he koithora unangsu nama wose khara hairula adudi ise satlage ko asi haidana chatki haibidi asigumba migi imong manungi ni bo hairabadi thawai yamna yamse masagi machabu na misang mikhai naina yokli masagi sumang sitta migi sumang hana sitli haiba aduni haibi na tawribase asumna matam khara hawkhre haibi ngasisu phi lawsilamde haiduna sinthabu phurami nang yamna sawri ni ha nang yamna sawri ba ai khoi sibo nangi minai si mangai re ne thabak amatang haibada ima sina hairise kari lege haibadi khande kaigino nangna nana sok yamna kali basibo ha ima aina thajada amukta lawsin biramo haina haijarambani aido imana yendem iromba chaninge haiba aduda Ita Purnima hoidagi heklubani is kariya nangna aigi isadaga pakhon siba yabro ha he minai no bi masi khoidam se sum saugalaida ai asi haiduna amuk phuzile sintha chaina adu khangba ngamda khara saurap tawna hairei mapi su taba lepte ima ai su ipa adugi masane sagai asigi ine ima na khak popte haibagi bo asuk minung si leita ba hona bro apokpi ima aduna taibak thadokhi ba mikup adudagi Pahabasu wakalaina oiduna lekidabane matam adudagi imana na jaibo ot nai ba hawrakli banatro ai so ngasi phawba khangduna lakibane haibi thawa sada haujikti khangba ngamdre nayom pankhage hairo ha nayom pankhage hairaba nangna nayom pala sunia sana maseti thambu thamkho na sada innaba phi matat ama phawba aidi piba ngamoy ima nangi voice angakpane ko Is oh ibema aikhoi di angakpagi thamoi panbi ne angakpi sakta siga mayum ga su paningli asumna wa haiduna imunglom da changkhirami somda su nongmagi khambana mama nai mayum sadoi ni haijinduna thajadagi sel kaya ama lokthokhlami thaja su khambabu thajaduna adumak khambana haiba makhai pirami as thaja handakte ayamba sel nati minangbo lupa chama khaktane haiba
lupa chamado yamdabra ha nangna lawandana aise piningai dilaidana chaningai phau lesilaktrabani hera nangsu aina tawise aikhoi ni hayeng nungai na bani ado nangna leitrasu kana kana dano amta hangloba ta khamba ibani luhong phawba luhongdri haujik tagi hauna nangna aise sel puhallabani ne ko he pangbi haujik tagi haijilise phatro hayeng waisu adum hainaba kai ba haziki do kem haidese sel do piro thaja masin aduda murum murum sontuna sel aduba pirami ita kusumgi maruki santhangni nang hek ngamdana lawreni se nang suba matam khara ko ngayon hayu kain adudi phare sel su pirabanina aisu chalagi ko nang su sang hoi phajana chatlu ko namidangi matamni apabina ibungo nang na handak sel thunga pusila iba asibo nate nang bu thabak subuga chatlabra haiwani hoi ma naza thabak subu chale ha is nunghaireda nangna sumna wakhan ga tarak pasine imana ngai base ado atai lairi makha lekai gi namaza munado khangidana imaga na hanwai luna tinarakpado magi masaga ne nanga lohongnaba imana wa kangthokpa haukrabani ko nang karan turan tawba yade khamba wakhan khaji khale aduga haire imana si phai khanbado adum tawbiyo nasa yezeroida hoi hoi is nungaireda aduga ne magi haibiyeba mi wana puk thanbi adugi masanapi madu dagadi ne nang unaba yare ko ibungo imane makhoi ga ngaisen oiba pamde mamagi masani suning dabada mahani imana pamde ko hoima mathangi namini sanareina ita tawang lena dubu karam kandala kani haigi yumda sinthana halakbadi mayarabani ita nongmani lerabadi halake mahairani da adudi ma hek halakbaga nakhoi ani chena batawroida yam asida leiraga nangni hena waba haibada oirani aisu khallibani aduda magi wa amadi taki gi haina tawbani hoi adusu summe ado nang athubada chenabadi tawko makhoi ani na mangol aduda sanariba wari adu tabada thaje imung adudagi paraparak tholakduna haire kaina ise sanare nang nai khoi ise gi nupa sembiri ro nang na sidida la aga chagat ngangi dubo adom ne hek nganglakpa adudadi sanari adu khara saurapna kaina thaja mase aikhoi maselgi wari ni ahan aikhoi saba warida angang nang yausilakpagi kai mathau tage taba tadaba tokhone ise nanga saidagi sariba warido taba yaba wari nate luhongba haibasibu hekta panghongda hongba yabro sel change mana chengkhraga hayeng kanana luhongbidawrige kanana sel puthokbidawrige ba ise na puthokadro manaw nupigi thakha naidaba wahiwata asida sinthana thaja nang angang ama oirabade adu ichamchamna layu mase nase sanariga aiga gi wari ni changoso inaudi maramopani is kariya hahayo theriba masak aduga nawaga so pamdana cheningliba oireko ibema nakhoi anina sariba wari do aisunga saidagi tari bani khangedana ikai khangdabi singsidi sanareina sauna he thaja nang sunupini inena phana sinthabu saurabasu nangidi naseni nangna khara hanba yaidana hayeng nangna wara aba matamda nasega namaga natana nangi hangpham leiroine as ise sanare mase aikhoi imung manungi wari ne sida nangna yafum thokte aduga minnai na binang amasu nungai ni hore imada hatta lakhisanu nungai ni banang asi hairamduna imung lomda changkhirami sanarena ita ai selage sinadi oibe yaroi ai tawanglendo hek halakbaga nanga unanaba silage hoi ita asumna sanare su chatkre haibaga tawbaga haibina mayumda hek halakbaga thajana ngasai thokiba singado masu thak tuna tamlami wa adu tabda haibi sauna sinthagi ka aduda changlaktuna sinthabu ngang bahore adabu sintha magi haunabi phana haibi na nganglabaso adumakta sinadana leirami madawa aduda haibi madi hena sauraduna ising batil ama lauraduna sinthagi makok adudagi hekta haithare aduga sauna nana do kan khobadang asok yamna ngangba sibu ima ai soi kre da su hayudana adudi nate hai nang disi jakhro ai sei nang kaya leibadagi ne nungai bangamdren hai ima kai kina ima na ibu asuk yamna na thaina thambiri ba sibu na cha ina phana asoi ba thaba ama tawkhrabasu madubu chumthok ibagi mahutta hena dam onsenduna
ngangbiriba asibu karigino thaja sumasegi ka adu jangsilaktuna ima khariyamna phuziluba ngasaidi magi sanare haibi luwabi aduga makhoi ni changdana aibu yamna thina ngangkhribani migi mamang aduda masigi minai asina aibu yolibani ima thaja adu nasin thiba kaigino angang nangna adu oidaba nganglibadi hai warang tabi nangumba amana aige isabu mimangdu yonba natiklo ha masi khutchao asna machinbal si tataba thajingeda masi asi haina sinthabu mama masa changduna phubirami asumna nongmani nigi matung wanglen su thabuk suba chatlubadagi mayumda halaklami wanglen halakle pau tabada mata sanarina tawduna sinthaga wanglenga unarami sintha nangmu matam khara ingai basibu yamna wabrane ta wanglen aidi adamak waduna talaklabani amuk hanna awabu akiba poktreda nangi wasa maraw yam leimale nade nangbu yumda leba yamna wabra wanglen sinthagi imung asi kamdawano haibina sinthabu karamna loina biba ma loina makhangi aduna wahang asibu hanglaklibani ta wanglen nangsu hana khanglaba aduda amuk hanjina hangliba asibu karigino pharise sintha nangsu yamna khanjingano nongmani ni asigi manungda ai nangbu aikhoigi yumda puraga chatlage haina su khale masida nangnasu yadaba dawgano maramdi ai nangbu amuk hana wahanba pamdre wanglengi hairakliba wa asida sintha khajik mumonokse masu wahi asida butake haiduna ngaijaраklibani asumna ngehak wari watai sanaraba matung sintha adu mayumda halaklami thongan yorakpada manawnapi thajana khambagi maphamda phi mayom ama piriba adu ubada karino haina khali khambasu thajana pirakliba mayom adu lawraba matungda karisu hairamda chakhirami mataw adu sintha chingnana thaja kaina nangna tawrido kaino haibane nana hauji pirido kanasu ukhidre haina piriba posak adu machena uramba asida thaja khangboi lakpoi sausina duna haire e kaino ha mina pot amatang pibasida huran bidawna hekta yenglidubu kaigino ba kaina nangna haidubo isedi thaba ama chaluraga halakpane aduda nangna khambada pot pikhiba aduda sum isedi samna hangbane o isena khangba nate sidi aikhoigi wari ne sida isena yaksilo haidiye sintha tamna manawna pidawa sinduna thaja isewa ama haige khambasa isena pawayamna tai nang phajana maga wari sanau nang handak marak nanadagi sana nakhuta siba khudo kai duna mangonda piriba da ise loina khangi adubu thaja nang aigi inauni inaudi ise na so aphaba to heningi wahai asi hairamduna sintha ado imungda changki thaja masegi wa asida masada wakhal ama khalhanba gumna su tawri adubu mabuk phattabagi haunabi thoina khanjinda asumna hai mawadi phangdrabanina migi nupa thugainabaga siladana sakta asiga napchobisidi asumna hawkhre ngasisu hanagi matawgum khamba ado thajadagi sel khara lawge haiduna laklami asum thongal aduda leptuna thajabu tholakpra haiduna yenglambani adubu matang aduda thajana mase sinthada ngangliba khonpham adu tabada khambasu karino haina ngaktang tarami heminai nabi phisa nangoda aina suramo haiba natro hayang ai thabak jakani suramo haiba natraba nang thaja isi hausi maksurage ai do hingkholi singchai ringai da kauthoklure kaigi kawbano isi gi do suroi haina sudriba natro adu yamna nana kaliba adubu karigino banang haibi su tholaktuna he phi singdo hausi maksuraga hayeng isa asna chapan nang hangadaban natrabadi nang yum asida lebi yaroi hairiba siniko khamba masinda tamna sonje korino ina ngasi uri mayam sibo hayeng ai khoi maga se aina thabak chilingai da amu hatok piramdana bako ise sintha se onthok anungai khidreda ko thaja sintha gi masam adu phoiduna haire nangna sigamna nana kalisi kaigino haibane thaja ise gi samse amuta thado ise yamna nare thaja ima thaja se amuta khamdo piyo ima ima gi bema khara yamna phoidalu hei masamdo phoidalu hai mamai dudaga thajaluni nangbo thokpagi mama masanida ai chalawbana pharani masigi thaja haibiase lowbo yabajana tiko hayeng aiga se sitana sagi dawriba nupini ko mase namit asigi namidang wairamni sintha mama amadi manaw nupi gi saraibo khangba ngamda wanglenda chen khirami
ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯅ꯫ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯨꯖꯩꯗꯅ ꯊꯤꯡꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯋꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯦ ꯃꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯔꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯟ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ, ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦ ꯑꯃ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯄꯥꯕꯤꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯖꯃꯨꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ, "ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯖ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥ ꯈꯝꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯥ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ." ꯊꯥꯖꯅ ꯉꯛꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯥ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯦ ꯑꯄꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯊꯥꯖ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ, ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ? ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ." ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ, "ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯏꯅꯦꯒꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏ." "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯆꯦꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯆꯦꯅꯒ ꯍꯦꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯇꯥ ꯈꯝꯕ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯈꯝꯕ ꯊꯋꯥꯁꯥꯗ, ꯃꯥꯅꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯇꯥ ꯈꯝꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯊꯥꯖ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯛꯈꯥ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ." ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ, "ꯇꯥ ꯈꯝꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯧ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯏꯈꯣꯡꯉꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯒꯅꯤ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯊꯥꯖ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟda ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ "ꯇꯥ ꯈꯝꯕ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯈꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯥꯖ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛ ngasi unariba sina aroiba soisi asi khak hairamduna khamba ado chatkirami thajadi khambagi mataw asida thawai chakna lehaurami numit asidagi hauna thaja chakmaru ama phawba chada magi kadagi hendokta aduma kaptuna leirami machagi mataw asida haibi so haifum ama khangdaba haibado oirami kaitheldani nupi amana haibi nangbo amukta ngaikhone he kari leirubano Izia, isa nupido na handagi saka amata saw haiba yade. Kaidaurabano khangde. Aduna nga masa amata thongbige na leiba laklamlibani. Nate nang buwa na sa nupi hairaga. Ibi ama thajaga khangnaba. Isi apabigi masa nupado. Atopa nupi amaga luhong na bawa lepnaba loikhriena. Laikai da hainay. Masibo chumbro. Haibi dita seng na masigi wa ase khangdabani. Khambaga masaga khangnay haibadi masu khangi. Adubu sigi maramda. Mama ama oina ma nongmata yausiluba tawde aduna su kaya khangludabani aduna ngakna hangle isegi wasibu achumbro aduna asumba oirabadi kamdawni ibema atay lairi apabi ase angakpa nupi ni ko nangi na sa nupi asidagi sanalikon mayam amasu lawthokpi haine khambaga mama masa manaraga lawthokpa yaba lawthok sathoaga haujikta atopa ama wa lepnai kaina hairiba asibu Haibiya, nang wa khara haihau ko. Haibi di makopai de dakai. Sanalikon gi wa palakpa asida. Aduna chetlage hairamduna. Mayumda paraparap lagtuna masada wa hangba haurai. Thajasu upai leita asengba loina hairaklami. Haibi leibak makha aduda makhong adu sangna tingthoktuna. Kaptuna hairi. Ai loire. Loire hairi basini ko ai. Nasi aduna lohongbada phawba nangini haidana. Sanamata nama phawba hawkiba natte. Aduga nangna Oi so da ban na wa nap so ba da loi la pithok li bani ne nang adu ga hojik ta saragi henjina da nang ai loi re ai loi re hai ri ba sin ne ai loi re ima na cha la le na cha bu kai dau hai bano sel singa do hojik bu karam da muk launi ima hai nang ki hak ta ai se lai kai asigi mamang ta lai kha ta har bani ai Miyam masih na cibon ngang nari ba mayam masih ay tama ngamdrabani ay sel singa do nang dalaw ba ikai rabas ne ay na satu na lawro ba tari dana hay wi nga sidi mamay thiba haibado oire laikai miyam asigi mamangta ikai firup khumba haibado oirami wakhalla dasu khanba ya ba khallaba matung sinthagi manaka chatuna tanarubana phare haina khalami mathangi namita haibi ado ikai ba khuding phajinduna sinthagi manakta laklami Sinthadi asumna mama na magi manakta lakpa asi ubada yamna harauzarami me maso adu mangai ima aikhoi thajasu pubira uyadro ado chaka zaraga tapna haloko me manasu hairi haibiya nasagi da lakpani tapna hek haluko ise kaithalagi nga amata leirukhige kuira oida phatlake ise iyarani da chaka zararoi yade nong phadok lakpani Charaga haluko asi haiduna chatki haibi sinthada onsinduna ibema ibungodi leitabra ima thangnaba khulda thabak amagi chakhi hayengade halaktaw male haibi mapukning adu nungsina ibema isana yumda leitraba kanda khak isa se nungsiba masak khangle haibado ima da thoglare ngasidi ima isagi mafamda maithire Nang ima po mukta ngakpiyo ko ibema. Ima, kayo na ima na haibiri ba dupo? Nachay gidi, ima na tanaka naso laiti Nasana lang kiba yawra baso. Amukta ngakpiyo ima. Tahaza buso ay nihik po minaba. Inaw magni hay na kanjari ba ni ima? Ibema, nanaw di awapam da tari. Ngasi ninihum ni suri. Mayada chak maru amagpaw ba chaw hay ba yakidre. Ha, kayo na hay sibo ima. Hazabu kay daw yawge. Haibi na wari kuding mag adu sinthagi mafamda loina tamlami. Wari adu tabada sinthadi. May hawa makay sautu na haire. Ima, wari adu na singbo oirabadi. Ay mayum khangi. Ay horin sasi. Sidagidi panglapsu laptrabani. Makoy na tawribado usit mande ima. Ibima, adu na pharadrane. Ima, sina pharani. Horin hikta sasi ima. Asam na sa ising toklaba matung. May amada sa wari sing na dulirami, adugi matong mamama sa ado, apabi hoy tam na laklami. Ngahaki matong apabi ki mayum ado su yawra duna.
Mama masa ado apabi hoida changlakami matang chana apabisu sumang aduda leirami changlakliba nupi ani adu ubada apabi khara hainadana haibi laibro nate kai lege nangbo Sinthana ine khamba leitabro amta kokthopiro ibema kaigino luhong lamdai asida isagi luhongba thugaiba lakpiribra he apabi aikhoi nangi nasagi luhongba thugaiba lakba natte ne nangi nasana moithem tawraga aigi sadagi lawkhiba sel mayam ado ngasidi matang sare khan mama aina oina lawba laklibani nasana pado yamna thuna kokthoro hera haibi aigi sana adumna sel lawramgadaba natte haibo yarani matagum pangangda ngaksilakanu khamba se imung adudagi tholaklami haibiga Sinthaga oiramba aduda madi mihuladu lawai lutonda hullabani apabina khamba moina haribasi kaino ha moina haribasi kaino ba nang nupi adudagi sel kayam lawrui khamba upai leita mana thasdagi lawkhiba sel singa do loina haidoraklami wa adu tabada haibi karemnaduna apabi ibema migi sel mayam ama lawsilaga swaida mukpana kanaroi sel singa do puthokpirau mama ai laklikan asida puja khrage aigi isa aduna apangbi oirubagi nasa asigi langda thurure haujikti nangna aigi isabu namau oiba pamdabagum nasa nupa ase aina su iya oiba pamde haibi amu kapli tawduna hairi isa ado na andagi chakmaru ama phauba sadri haujik su kaptuna lehoribani nasa ningwal poktabana khoidi awahaba se khanglam loye haujikti isa gi damak machi amadi mawa iledi kari wat kani haibi nangi sel singado ai amatta watana pigani thazado isana su yamna nungsijabani adubu nangna matam sana nupi ama oibagi chatna lonsat ado ningthina tambi haudabana ngasi gi asoiba ase oirapani phare ai se lawthoklugi nang hak leram apabi ado imungda sanghi khamba tapna hairi iche ima mabu khra thimjinbiu aina mabu mirai ge khana mirai khibadi nate ima gi yathang tungina ba hotnabada ai upai leitabane khamba aikhoi nangonda waroba leite haujikte laibakta tamlamdabani haina khando oko thajaso isena themganida apabi ado amu imungda ki tholaktuna sel ado haibi da piraklami asumna sel ado lawduna haibi hoiso mayumda halaklami asumna matam khara hokre Sintha manem amadi mapurebaga loinaduna mapamda laklami masana pina lakpadu ubada haibi harauna aima isa laklidana ise su yauri wanglen changlo ahoima ngasidi thabak sate aduda hekta hongnaraga laabani thajana aya ise itei lairo ima su yauri laine imana ne nga ga loina leira abani ngasidi natei bu semalaga hekta thonglasi haima ado itei ngasidi itei na oina thongba taba nga se ihumdadi itei na lona thongi haidai sena thaja masi ngangsidi aina ngang do pau tamganu haiba natro hojikti kai sare mimang thoye do me mana hoida kaisu kaide se angamba mateng pangna ba haibaduni natra haibiya mani se asumna haibi amadi thajasu wakhan taduna Sinthabu apoku masa makni khanna awong awan kaya ama tambirami thajasu masebu asuki matik nungsijaduna imung ani adu nungai na pankhirami